partit a l'orell fonamental. Sekretaris Estado Asunto Kombatente Libertação Nacional Zilda Costa Wansoro Hatoli Hirakne hafoin halau levantamento dados ba emamati hafunu iha tinang rimida tusia hitunul reseng lima to tinang rimida tusia sianul reseng sia tuir umalisan iha munisipi umanatutu. Iha oportunidade ne Ministeru ba Asunto Kombatente Libertação Nacional lihusi Sekretaris Estado Asunto Kombatente Libertação Nacional desimina dekretu lei semiteru espesial no explika lalau fundo investimento iha suku abatuan pos administrativo na Tarbora munisipi umanatutu. Zilda Costa Wansoro hateten Rajaung Sekretaris Estado Asunto Kombatente Libertação Nasional implementa politika korta vencimento investimento ne atau prepara futuro veterano sirani oan. Lei nebe hone protese osa ne mereba. Sesta alteração ba decreto lei numero 1905/2008. Ba pensão liu hosi Conselho Ministros. Promulgado hosi Sua Excelência Presidente da República Iha fula março 2020. Neve lei presidente da república ma promulga. La os registro ma taraya ma aprova di ningarimbul. Lei neve aprova ya conselho ministro non promulga do sincio presidente da república. Significa ne ne la os evaida zero antoni necessário ne pessoa. E da neva gulo parlamento si raccoglia. Nia qua osa lei la bese ali ma neva. Con la tortura halore. Só que há um problema, não preocupa a saúde, mané. 75 e me vai matar, e me família mata, roto. Lá baseia a partir do ar, cabelo, se não mata. Um roto mais, uma que estava a Constituição, roto de colia, quando vai ser não mata. E política para a ossa, né? E lá, tu é que resida. Tal de ossa, mas problema é o ralo lei para proteger, mas né? Lá, se tem uma nova, mas eu saio que não estou nem uma anida, nem na nama de Deus, mano. Ama se la aba mai rua e ma se la koi ukuna ande ni nuan se sosa saru kare be nuan se la hili hani sampata. Koi stoi ku sir se ate te primu prima. Do ne ama nu lu sinu rosa me veterano ro sosa de krepsa ru mo fahe mai ta. La bar fila la bar ni ma tren monu. Ina na ama ula ne ma kuan se ma tren monu ine ma bar mo u sir ne wan ne wan. Ole mai ta. Ibu Nehuan kone la prepara apa bayrua se bolu mau husir la koyu kunan Nehuan bos Ibn Klamar tanes mat ben lazair. Ita mot ser neve kua 30 dolar se iha kartaun ne hoti beres. Aba bai rua mati tia uan ne lori kartaun ne babuka tujur ne ina nyaman ne osan rekua. Neve ina naman sira. Ita mot ser ne osan neve kua la tau hoi ne bolsu. Tau ne mau. Tau ba ita mot sira, no tau ba ita mot ser ne uan sira. Mas se maroma klakui prolonga ita mot ser ne kontratu. Hosi osan ne, ba ita mot ser ne uan. Governante ne hateten politika koa pensa un veteranus siranian ho di halo investimento ne atu asegura moris ba futuro veteranus siranian jera saung tuir mai. Zil da Costa Wansoro mos husu ba veteranus sira hotu atu aproveita oportunidade ne ho di skola halo didiak tamana saung Timor Leste iha jera saung fong sirane liman iha futuro. Almeida dos Santos, Anito Soares, GMN.